Pathen vahchoi la sakhom tau hite. Chigenthei lungdonna gam ahin. Mipi ho ading nom chen dingkhom u hite. Na lamkai ho absent atam. Hello, hello. Nu Vava hoilang nagei tam? Cha, Vita, cha, ma ko ko. Amin kahet lou chu. Hello. Nute, hello. Nute langa khat nahung dingdoh thei vem? Nang hung o. Namin kahe he. Nang hung ding o. Ningboi. Nu Ningboi. Lopi hung ding. Chigenthei lungdonna gam ahi. Lungdon mitlhi pumin kanga e. Lungdon mitlhi pumin kanga e. Tanglouvin Pakai nei umpin lang. Tanglouvin Pakai nei umpin lang. Nam genthei lengvai pah banga pah te. Nam genthei lengvai pah banga pah te. Oh, hung lengin Pakai kangai e. Nam genthei lengvai pah banga pah te. Na gam nom jo dalha jing jongle. Mongpong kate Pakai nang tailou. Senlai nao banga kakapet hi. Namtin lungmol a nahung vah e. Oh, hung lengin Pakai kangai e. Calvary a nalungsetna chu pon bangin cha in kachung uva. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Chonset in eihin nai jing jongle. Thina thimpi noiya um jongle. Pakai neipen hin na lhagao hi. Na lungsetna chu pah banga pah ding. Amen. Oh, hung lengin Pakai kangai e. Calvary a nalungsetna chu. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Chonset in eihin nai jing jongle. Na lhagao hi. Na lungsetna chu pah banga pah ding. Oh, hung lengin Pakai kangai e. Calvary a nalungsetna chu pon bangin cha in kachung uva nga pah ding. Genthei jal a o van lal lukhu. Chonset genthei muna hung e. Ka Pa anga pah namtui sin apa. Oh, hung lengin Pakai kangai e. Calvary a nalungsetna chu. Igenthei lungdonna gam ahin. Lungdon mitlhi pumin ka ngah e. Tang louvin Pakai nei umpin lang. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Amen. O, hung lengin Pakai ka ngai e. Calvary a na lungsetna chu pon bangin ja in ka chung uva. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Na gam nomjo dalha jing jongleng. Pongpong kate Pakai nang tailou. Senlai nao banga ka kapet hi. Namtin lungmol a na hung vah in. O, hung lengin Pakai ka ngai e. Calvary a na lungsetna chu pon bangin ja in ka chung uva. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Chonset in eihin nai jing jongle. Hoiya um jongle. Pakai nei pen hinna lhagao hi. Na lungsetna chu pah banga pah ding. Amen. O, hung lengin Pakai ka ngai e. Calvary a na lungsetna, Calvary a na lungsetna chu thina thimpi noiya um jongle. Na lungsetna chu pah banga pah dingin Pakai ka ngai e. O, hung lengin Pakai ka ngai e. Calvary a na lungsetna chu pon bangin ja in ka chung uva. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Sir ngam hung o. Hallelujah. Sir pa hung o hilanga. Chung van mun nom a khun lhatsaten la sa. Mipi ho dingkhom tau hite. Hung o, operator pa hung o. La sa ticket ka. Chung van mun nom a khun lhatsaten la sa. A lal lukhuh a lengpau anga kon chu. A lal lukhuh a lengpau anga kon. Leiset lungdon lungjinna akhel tauve. Mitheng lhatsaten kipa la asauve. Jesu vahchoi un. Kalaiya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Ngailutna la kidang tah chu akim tai. Atahsan din thaonam ten la sa. A lallukhu a lengpa anga Leiset lungdon lungsetna khel tauve. Mitheng lhatsaten kipa la sauve. Jesu vahchoi u. Palaiya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi u. Tonsot geiya dia hing kit chu. Ngailutna la kidang tah chu akim ta. Atahsan din thaonamtui tah amang e. Chonset jal a thi Pakai thokit vangin. Vaihom diu Pakai toh, tua tonsot a. Jesu vahchoi un. Palaiya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Amen. Kelngoi nou thisan a kisil ngim lou chu. Chula thah chu koima chansa thei lou ding. Setna kon eilhat pauvin eisil ngim ta. Tun kipa la loupi sa pan tau hite. Jesu vahchoi un. Palaiya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Amen. Tonsot geiya dia hing kit chu. Ngailutna la kidang tah chu akim tai. Atahsan din thaonamtui tah apang e. Chonset jal a thi Pakai thokit vangin. Vaihom diu Pakai toh, tua tonsot a. Jesu vahchoi un. Palaiya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Amen. Kelngoi nou thisan a kisil ngim lou chu. Chula thah chu koima chansa thei lou ding. Setna kon eilhat pauvin eisil ngim ta. Tun kipa la loupi sa pan tau hite. Jesu vahchoi un. Palaiya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Kelngoi nou thisan a kisil ngim lou chu. Chula thah chu koima chansa thei lou ding. Setna Hallelujah. Amen. Pakai aphai. Phat jousen. Pakai aphai. Pathen in damna, nikho pha, nikho hoi eimusah kit uvin, tuni jong Hagao mei tilkou dinga eingansena teho kipah tah thanom tah a, aphat amun tah teho eilosah uva, chukit le avahchoina la teho jong kam bembem a sathei a eikoi u Pa Pathen ahi jeh in amasapen pen in Pa Pathen thangvahna ipeuve. Bible chang mun khat mun ni in simdoh inge. Matthew bung 28, chang 18 a kon chun 20 chan in sim inge. Chuin Jesu aheng uva ahungin amaho chu ahouvin ajah uva, van le leiya thuneina jouse keima eikipeh ahitai. Hiche jeh chun nangho cheuvin, namtina mi jouse seijuiyin gasemun, Apa, Acha, chule Lhagao Theng minin amaho chu baptize gabolun. Chule keiman nangho kapeh thu jouse hi aboncha anit dinguvin gahilun. Chule veuvin, vannoi leiset kichaini geijin, keiman nangho kaumpi jing nauve, ati. Athutheng isimnauva Pathen in ibonchauva dingin phattheiboh peh tauhen. Tuni ikimanchahna dingu program simlhahna inei inge. Tunia taona eilamkaipeh dingu hi Pa George hung hintin, Pathen vahchoi la eisahpeh dingu hi Pa Gigin GMFDI, Nu Chongneo, aban le Pa Ngamlal. Pa Ngamlal hi taona lamkaipa in phat nahin lah tengle hin sah ding ahi. Hichu tuni ikimanchahna dingu program achom lama kahin simlhah hintin, chukit le hiche gari chabi hi Activa hile kilomin, hiche gari a kiphut dan ahin, hiche aneipen koi ham langa nahung kilah thei u ahi. Tuin taona, amasapen in taona nanei utin, Pathen koma kipa thuseina taona nanei kit utin, tuni chan gei Pathen in tahsa lhagao damna eipeh uva, lhagao mei tilkou dinga eingansena teho sunjom jing thei a eikoi jal uvin, Pathen koma kipa thuseina nanei utin, Anina hin tu ahung lhung ding Thursday ni teng le pung 2 teng le ihung vil kit ding jal uvin jong Pathen koma kipa thuseina nanei ute. Aban le Pathen lhacha teni hin Gollhang Robert, amaho cheng thum jong Pathen in tahsa, lhagao, hatna, damna apeh uva, amanchah jom jing theina ding uvin ibol thei senu, amaho ding jong taona ana neipeh kit uvite. Aban le tuni program te ho lolhing tah a Pathen in eimapui uva, ichai theina ding u toh, ichengse ding hin taona ana nei utin, tao chaina chu ken hin nei tange, tuni bonchauvin ana tao tao ute. Hallelujah, hallelujah, ka kipah uve Hepa, nacha nei ngailut nau, nei lungset nau simsen lou, keima ho ngaito sang hoijo phajo na ngailutna nangma nei musah jal uva nang sunga kipa thu kasei nati ho hin. Malama nangma nei puihui uva, nangma in kitup keicha tuni ka program ti ho jong lolhing tah nei cheisah ding ngaicha, ka thumna ka taona ti ho jouse lungset a eisanpeh uvin tia hetna chu athisan mantam tah a eilhatdoh Nazareth Jesu namin a kahung taokhom uve. Amen. Tun program aban hana chalui tin Pathen vahchoi la sa dingin amasapen a Pa Gigin, GMFDI ama hung san tin aman hin sah jou le banjom dingin Nu Chongneo amani chu hung kilha dingin amani phat napeu te. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Husa neipu lim bang ka bel Pakai nahi. Ichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Thina thei mun tamtah a ei veng a, o ka Pakai, nei puihu, nei khohsahna a kidang e. Ebenezer, tuchan ei pui ka Pakai nang. Loupi kasa, kidang kasai, nei pui hoidan ka ngaito le, ichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Lamsu lamtou a nei tuin nei kai jing e. Kulse tangse lah a ei veng nangma nahi. Thina thei mun tamtah lah a ei veng bitna, o ka Pakai, ei pui hoidan a kidang in a loupi e. Ebenezer, tuchan ei pui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, nei pui hoidan ka ngaito le, ichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Ka lhun jou ding ima umlou. Kei phat vanga ka chan jou ding ima umlou. Ipi ka him, o ka Pathen, ka insung mi ima hilou. Ichan chan a ei pui hoi hi a loupi e. Ebenezer, Lhun theina Pathen nang jal ahi. Kipah cheh cheh Pathen phatthei boh peh tauhen. Pathen vahchoina dingin pah banga pah ti la hin sa. Hello. Pathen vahchoi la ngaitah tah in sahdoh peh u. Pa Gigin GMFDI ahin, Nu Chongneo, amani chunga kipa thu isei uvin, amani jal in Pa Pathen thangvahna ipeh kit uve. Tuin program aban nachal uhitin, tunia taona eilamkaipi ding u Pa George, Pathen phattheiboh chang puma aphat hin kilon tin, aman phat hin lo sunga Pathen vahchoi la sa dinga, Pa Ngamlal jong hin kou ding kahin hetsah e. Hallelujah. Mangpan damna teng pia in amun siangthou a ding thei dinga hun hoi hun pha te ahung pia jeh in Mangpan thupina tang tahen. Kakipah a, tuni hun hi Kipa huai in kasa a. Hitenga hi Pathen i vahchoi khom uva, Pathen i vahchoi uva, la i sah khom hi anop mama jingin. Adia kholin nute hi na la sah u hi ka et chiangin hi ka kitilkhou lheh jingin. Nop na sah dan u hi na mel soh ang kilang chu o. Pathen thangvah dan hi ka gel chiang hi loupi in nute jouse jal jong Pathen ka thangvah e. Ajeh chu bang jeh e chile tuni hun a hi, hitenga hingkuan hi dai bang jat e khat, hahsatna bang jat e khat, kiphu jou a, kho kisa lou a, hitenga hi kikalsuan chet hi. Bang jat barriers kichi, hahsatna, gentheina, dai bang jat, mihem in akaikhum jong um in chin, Satan in akaikhum jong um in chin, dan in akaikhum jong um in chin, insung vai a jong kaikhum in um chin, hite jouse a, phu jou a, phu ke jou a, tuni hun a, ni 1048 tan, taokhom thei, mite kahi jeh in, Pathen ka thangvah e. Nangho jong nahiuvin, ihi jeh un jong Pathen ka thangvah e. Naboncha keiuvin. Hitenga hung jouse a story nanei chet ding katahsan in. Khenkhat te aneo dungjuiyin aneo in chin. Khenkhat te alet dungjuiyin lian in chin. Hijongle Pathen in ahe nai. Hallelujah. Pathen in ahen. Koite gen dan hile, asoh, soh, soh tante, agai, gai, gai tante, athi, thi, thi tante, ka Pakai thupeh jui lou, thei lou kahi poi tia kalsuan te hiu. Hallelujah. Thil dang mihem mai kivel lou ahi. Mihem mai kivel poi. Pathen anga kidih dilsuh a, Pathen dei ipi ham ti pa chu kigel a tuni hun a kitao ahi. Nahon jong nahahsat nau lon hi namittui u aluang niu jong tam ding ahi. Pathen kithangvah a, Pathen thupeh kinit a, nampi kitungdoh na dinga kitao a, iti dan a chu mite hut thei, mite thetda, mite vetda kachang thei ham? Na ki question niu ding um ding katahsan e. Kei jong ka ki question e kasopite. Mite nang kipapi ding hilou amo. I gam le i nam a ding le Christa lenggam kailana dinga tuni hun a kalsuan kahin ang kipapi ding hilou mo chi kei le kei ka ki question ji chu. Ahivanga miten ang kipapi mala sala sia ho ho. Ang dem nalai u, kidang ang sau. Ken jong amaho kidang kasau. Huchiang a hi amahon kei kidang ang sah kit u. Ken kidang sate kidang kasah kit. Hallelujah. Na, amahon kei kidang ang sau, bang jeh a ichile, niseh a, Hagao mei chia kuan. Ken amaho kidang kasah u, bang jeh a Pathen o ja thei lou. In hujoh chiang a ken a kidang kang sah te, kidang kasah kit nalai bang jeh a ichile, amaho te pen tuni hun a hi, Pathen o aja thei lou, ana khang a ja thei nom lou, kidang ahi. Mihing chet chet a kipiang a, nam khat, jat khat a kipiang a, bangchi dan diu a disparity gap, kikhen doh hita hi. Kidang kasah na hi adang bangma hilou. Amahon kei kidang sau. Ajeh chu kei jong ka kihet e katan chin kei neo khat gen. Gal boi ma. Kei jong houna kikhopna regular mi jong kahi pon. Achile hitenga ni 1047, 48 tan taona muna pang thei bang jeh a kahi e. Kasunga chengpa chu Hagao a to. Hitenga hung kipuangpa Hagao a kibah jeh ahi. Hallelujah. Tuni hun in nangho jong hitenga ding jouse a jong, hitenga um jouse a jong, nasunga teng Hagao Siangthou khu to, hitenga hung kipuang, akibah jeh a niseh a nahung thei u chu la. Kibang sih le khoila, ma nai sai hi ve ta, meisi pa le le di chu. Ahivanga nasunga teng, ahingpuipa, Hagao Siangthou khu va nunnem chu, akibah ta jeh a, pa toh ta, pa toh cha kitimatna, relationship pa chu um ta jeh a, tuni hun a lunglhai a, kipah sel a i um tau chu, hallelujah. Tuni hun a Pathen i thangvah thei chun lungkham lou kei a. Ipi jeh ham chule Hepa Pathen toh i kijopnau chu adih ta jeh. Pathen in i taonau asang e, hallelujah. O Hepa, Hagao a ning vel tan chia, i tao mitlhi dunga i tao chu Pathen in date 16 phat le Pathen Hagao a pung 2 phat le hung vel ding, hallelujah. Kipa um hi lana i taonau Pathen asang chu lana. Pakai na o ka ja nom tai, nei vil tan, Hagao a na ka dangchah tauve, nangma o ka ngaicha tauve, chia i taonau Pathen asang chu la. Na, then not only that, huchu hilou a, Hepa ahung phat le, i kipah u chu. Na, Pathen in Hagao a hung vel di phat le, koi a da na um am? Ki um lou, Hagao a kipah hi chu, ipi jeh ham itile, Pa toh Cha kitimatna chu i nei ta jeh un, hallelujah. Ahivanga, a-o ja thei lou, atahsan lou, melmapa Hagao vang, akipah poi. Ahung jongle ahahsa sa e. Kisel nalai, hahsa genthei deuh a um nalai hin ka sopite. Eiho vang, achate angailut, achate vang. Nopcha khat a, pa anga, pa dei banga hinkho mangte vang. Nop deuh a pa, he Pa Pathen ahung ding phat le jong kipah deuh a um hi Pathen ka thangvah e. Hijeh in tuni hun in hi, ka kigel a. Ka kigel jel a. Chapang cha hijongleng ji nei chu kahi tan. Hijongle hi, golhang lai in. Nungah khat hoi isah le hi. Mel a, mel hoi khat imu le vang. Kitui tha jing ahin. Kitui hi jing ahi, asei sei chu yes man hi jing ahi. Chi bol o chi jong kho ke so, ave asang jongle namsia kisa lou ahi. Pate jong na huchi diu ka tahsan thou in. Numei nungah hoi tah khat chu. Amel hoi tah khat chu asei jouse jong yes kihi jing chu. Ahivanga, asei sei jong yes, anamsia jong kho kisa lou. Na, ipi jeh hidem. Ahoina in anghup ave. Sihup mo magnet banga anghup ave. Hutoma banga Pathen hoina, amel hoina imu ta jeh uva anghup atave. Pathen o ja tahsan te, ipi ipi Pathen asei jouse jong, henge Pa, ka kipah uve che, Pathen thu kijui chu. Ahivanga agal a hung vet ding te ding vang, hahsatna hin. Ahethem tapouve. Ahivanga tuni hun a nang le kei chilai a tou a, dohkhang a tou ten vang. Anop isah dan u le, tuni hun a Pathen anga itui dan u le, anop dan pa chu, a flavor, a taste pa chu. Tuni hun in kasei thim pon. Ahivang kakihet e, nou jong nakihet dem katahsan e. Anopna khat um ahi chu. Na. Chuchu ipi jeh ham chile, Pathen, khovel in angpeh thei lou. Mihem in akipeh thei lou. Chu lungmonna le kipana pa chu khoi a hung kipan ham chile, Pathen a kon ahi. Hallelujah. Pathen a kon ahi. Ajeh chu ipi ham chile, chilai a hi Pathen in ana sei chu. Inam pumpi a dinga Pathen in promise ijat angsei tam. How many promise have made? Tahsa jong, Hagao a jong phattheina, leiset a jong phattheina, promise tampi Pathen akitepna tampi um e. Ipi ham chile leiset a jong vannoi het a katun ding nahiuve tile, hijing chu la. Koi in ipi asei thei dia mo? He Pa, tung thei pon nate, keiho kachonset toh kiche thei lou pi a. Pathen thupe, Pathen plan chu kei mihing ten imacha idal thei lou chu la. Promise tampi angpeh a, mihem, leiset a phattheina la, asang pen, Jacob phattheina, Genesis bung 27, chang 27 a pat a, 29 tan. Eiho nampi te atahsan ho Pathen angpeh tai. Hallelujah! Kakipah dan kei vang. Chuchu tahsa phattheina hin, amangthah ding hinalai e. Achule leiset a phattheina chu, van a jong phattheina angpeh nalai in, hallelujah. Tonsot a kagoulou ding kachate, kangailut kachate, ankong kasohpi ding te, van mun a kamelchih ding te, Israel te chunga vaihom dinga keiman kanam deilhen kachate nahitauve, hallelujah. Oh, henu, ahing lai puma, van mite toh lasa khom, koima nang namdang a um pon. Eiho nam bouseh hi, hallelujah. Van mite toh jong la kisa khom thei. Ahing lai a jong ichan ding u, van a ichan ding u hi. Oh, kihe thei ta nam mite hitauve. As, tahsa jong, Hagao a jong, ai, phattheina hi. Ana sa mong mong e. Hitobanga phattheina hi nasa hi, melmapa iti athang thit da dem mo kati chu. Melmapan bang jeh a ngengsiat lou ding la. Amaho hi van mun a chance neilou ta chu. A flavor, a taste na, anopna, atuina, thil bangkim hi ahet u chu. Melmapa Hagao kilou ten. Ahivang eihon vang, tahsa um nalai hiuvin ihe nai pouve. Van gam nop ding dan jong isei thei pouve. Ahinla, itang diu vang, 100% aching tai, hallelujah. Kei sei hipon, hingjing hatchungnung, van le lei sempa, Alpha le Omega Pathen asei chu. Ichan diu ikihet tau chu. Lungmong sela, lunglhai sela, Pathen ithangvah thei tau chu. Anom tama, hallelujah, Pathen thangvah in um hen lang. Tunin 14 June 2023 ahin. Pathen thuphon in hitin asei, ka phattheina ho chu atahsan ho chung bou a chu ding ahin, atahsan lou ho keiman kadalha tai. Atahsan lou ho chunga keiman umpi to taponge, kadalha ding ahi. Keiman kasei bangin um ding ahi. Pathen in athusiang ama kamchenga ho hi phatthei boh tahen lang. Phattheina jong hi atahsan ho ding bou ti chu. June 14, 2023 a Pathen thuphon ana sei. Atahsan ho ding bou ahi phattheina, leiset phattheina jong, vanbat phattheina jong ichan diu chu. Achih Pathen tahsan lou chu iti dan a van khua le tui hina anei thei diu ham? Hithei lou chu ana. Ahivanga tun le kona nang le kei Pathen aw ja a tahsan hon vang, van phattheina, lei phattheina, phattheina jat chom chom hi ichang diu ahin, ichang jong ichang tauve, imabana jong ichang be diu jong aum nalai e. Hallelujah. Tunin hi, hichun Pathen in ana sei kit in, May 31st, 2023, 37 na hin, hitin ana sei in, keiman kalhendoh mi ding chu, keiman ahina in vehel ponge. Keiman kalhendoh ding chu, amah le amah kithat a, kiheimil mi chu, keiman apuma kachen ding ahi. Hallelujah. Pathen in ami lhendoh hi, amah hina avet lou chu. Pathen in mi amanchah chu amanchah hi jing chu la. Nang hi degree title lentah, sangtah nahi jeh in Pathen in aman ding chihna um ton lou hi. Ahivanga amah le amah hina kiheimil chih changa, amihing hina that jou mite. Tahsa ngaichatna that jou te. Mihem hina va kasopi te tahsa ngaichat atam e. Damsung khosahna jong haosat ding, nei ding, sum le pai hao ding, pinla siamna tampi um e. Khovel desire. Hite jouse a thah ngai hi. Tuni hun houna chate jong. Hite nga tou te hin lan online a hung en te lan koi hi jong le. Mihem hina, amah le amah hina kithat a, kiheimil mi chu. Keiman apuma kachengpi ding ahi. Hallelujah. Pathen in napuma ahung chengpi theina dinga, tahsa desire, flesh desire ho hi ithah u angai e. Mihem lunggel asang chiangin Pathen thu toh kituh lou ta chu. Thil hithei lou hi. Hujeh a mihem lunggel ipi ham chih pa chu ihet u angai e, ajeh chu bang jeh a e chih le hi. Tuni hun a hi. Hitenga nam lamkai tai e. Jong hi kilia, amah hina pailha a hung chu hepu PSO jong. U Seiboi hihen lang Doctor Hegin hijongle pilna siamna lama sangpi tah tah u hi chu. Mun dang a hile kihoupi ngam lou ding chu. Kanu ten, kanun hon, 1970s lai a hi ana sei u khat chu. Mi khat, golhang khat, pol 10 a pass jongle kahou ngam pouve ti chu. Kahou ngam ji lou hi chu. Ama pol 10 pass in, as, vetna nga sang tai ti chu. Pol 10 pass, tulai pol 10 pass le, he ne, kichi ding ta chu na. Ahivang nidang lai toh tulai context kibang lou. Hinla kasei nom tah chu ipi ham chile. Mihem apilna, asiamna, achitna pen, jouse a thah a, Pathen anga chilai a, dilsuh thei mi chu, Pathen aumpi lou le koi aumpi ta ding ham. Hitenga hi, koima alen jong umlou, aneo jong umlou, hepu PSO jong, ahung le hung le, insung mi banga, family banga kihou thei chu. Hoilam a mun dang gal masang hile, hepu toh ihou bang ihou le. Pot ta, chi ta, ineh thei u chu na. Vei ta, ineh thei u chu. Ama umlou na, aphai. Athum dan chu kate. Hitenga hi anop dan insung mi banga, family and friendly, inop banga kitot thei, kinum thei hi anopna pa chu kasei. Hubang jeh a chile tunia Pathen in, amou hina pa chu pailha a Pathen in achengpi teng a, ama pen hi Pathen amangcha hi. Hallelujah. Hujeh in tunin kakipa mama me a. Pathen in ang umpi nate. Pathen loupina tang hen lang. Khale, question khat ken ikidong ding uva. Tukum SIR electoral roll a nabol kha uvam? SIR nahet kha uvam? Special Intensive Revision kiti ve ta. Ipi jeh a kasei ham chi chu kasei den. Ana lungkham suh ulang. 2026 electoral roll, District Electoral Office, Churachandpur in press note chu, date 5 July 2026 a ana so hi. Press note na. Koi in aso ham, District Election Officer in ana so in. Chule chengla a chu, Churachandpur District a hi elector Vote nei thei hi, kang sei ding hin, 1,93,418. 1,93,418 chu vote thei nei thei ding ahin. Chule a chu pasal hi 92,392 ahin. 92,392 ahin. Chule a chu numei chu 1,01,018 ahin. Numei na. Total a chu 1,93,418 ahin. Achile hiteng tegel, hiteng bana hi khat aume, ana ngai vo, pachan ana ngai vo, koiman na dil suh hih vo. Third gender kiti ve. Third gender. Mi get um chu. Third gender ipi ham jong kang sei ding. Achile electoral vote nei thei hi lakh 2 jong ilhing pouve tuchan a press release dungjui ahi. Churachandpur district a kasei, AC, Singngat constituency li la. Itom dan u kan gen u na hin. Achile hiteng lah a chu numei aumin, pasal aumin, pasal le numei la jao lou chu ipi ham third gender um. Bible in hitin asei e, Genesis bung 1 chang 27 in. Tua chun Pathian in ama kibahpi in mihem asiam a, tua le aman lim le mel pua in pasal le numei asiam hi. So God created mankind with his own image, the image of God that he created. He created them, male and female, he created them. Pathian in, athu siangthou ichim ibon ding gualjol sa hilan. Pathian in bang ebo asiam, numei le pasal asiam chu. Genesis bung 1, chang 27 a. Achile i society a, numei, pasal, third gender um ta chu. Bible a ka study in, tuni tan, ka study chan third gender vai kamu poi. Achile Bible a umlou chu Pathen deilou ahi jingin. Pathen deilou chu tuni in inam sunga um ta. Na, inam sunga um ta chu. I gam sunga um ta chu la. Tuni hun gel un, sopite. Ahilou lou a kium ata khu. Christa dodalna a kium ata khu. Achile Bible in eunuchs vang asei khai. Eunuchs nahet uva. Kou Zo pao a michil geh kachi uva. I Thadou pao hin, eiho pao hin. Nu kiso. Nu kiso. Na. Nu kiso. Kiso. Kiso na. Nu kiso kichi vang chu Bible a um e. Matthew bung 19 chang 12 a um in, Isaiah bung 56 chang 3 apat chang 5 chan um in, Solchahte bung 8 chang 26 apat a 39 kan chan a chu a um e. Eunuchs kichi chu vang a um e. Ahivang a eunuchs khu Bible a hi literally a third gender kiti poi ti vang hi ka finding ahi. Nangho jong finding bol un ahinla. Pathen in vang ana Bible in ana sei vang chu male and female, Genesis a vang male and female ana sem in, pasal le numei ana sem in, third gender vang asem poi chi hi Bible a chiangtah in akimu hin. Tuni inam sunga hitobang thil tung a um hin ka pon na lheh jeng in. Tuni hun hite hi melmatpa Satan nasep din jong ka tahsan in, huchiang hi hite jong hi i do ding un jong ka deisah in ahi. Achile, tuni hun hi inam sung uva hi lametna nei nom lou tampi ki um ahi. Lametna, lametna chi ja, there is no hope, no future. Tahsa dil a ka sei. Lametna kinei nom lou. I thilsoh jouse het chiang a lunglhadai jong tampi um hita chu. Ahivangin Pathen in hitin ana sei e. Chulai a Pathen Hagao thuphon hitin ana sei e. 14 June 2023 in, keiman ka kouna banga pumkhat a na ding khom u le, na gam u jong, na tu na cha khang a kipumkhat a ka lensah a, ka tuh ding ahi, nangho kibungkhenna joh na lheng uve, ti chu. Tuni hun en in, Pathen in ka kouna banga kipumkhat a na ding khom teng u le, na gam u jong, na tu na cha khang a kipumkhat a ka lensah a ka tun ding ahi, ti chu. Ahivang eihon, nahon, kibungkhenna na lheng jo uve, ti chu. Keiman na sei, ka sei pon, Pathen thuphon na sei in, 14 June 2023 a. Pathen in ana dei pen bang e che, kipumkhat di che ve. Houna chate, taokhom thei nailou kihi chu. I Bible toh la kibang, i Pathen u la kibang, ahivang a kitaokhom theilou bang jeh a che le, big reason why chu. Ajeh a um chu. Tuni hun in, i gel u phat ngai e. Ajeh chu bang jeh a chu Pathian in kipumkhat ding ahung dei. Nang le kei hatna i bol thei ding u hilou. Ahivanga Pathian hatna songa kipumkhat thei ding ahi. Hujeh in tuni hun in hi, eihon vang kibungkhenna i lheng jo nalai uve. I kibungkhen cheh cheh u hi lana. Pol le tuam i bol uvin, ahoi jo ding chin lamkai ten i bol uvin, i jui uvin huchang a fraction pot jel, kibungkhenna um jel. Hujeh in tuni hun in hi, lamkai te hijongle, koi hijongle ka gen u chu, i nam i ngailut tahtah u le Pathen le ei le ho kikal dihsah phot utin. Chuphat le nam long jong tol utin. Pathen dei ipi ham, Pathen in alung dei ipi ham pa chu gel phot ding in tuni hun kang deisah hin. Abang hile, taona khat nei phot utin. Taona item ding pong katin. Amasapen in ka seinom chu ipi ham chile, pate, kei jong pa khat kahina, ka fail uve kati u nom e. Lhagao thupon don ho jouse jong atamjo hi pate kahiuvin. Reverend ho jong hi atamjo hi pa ding ka tahsan in. Pastor ho jong, houna cha ho jong. Paten adem thei lai se hiche lai mun hi. Kou i tenga hum jouse a pate jong i kigel phat uva, i tao khom u ngai e. I pan khom u ngai e, ka sopite. Bang jeh a chile tuni hun a hi, pate hi adem le ataitom a, nasatah a pang ave uva. Nuten vang ataitom na um na ve hi vang a hi, adoh, alom lom dia, um be lou in. Ahivanga tuni hun a pate, tuni hun a ataitom le adem a, ahah pang jong mi pate hiuvin. Hujeh in tunin mi pate jouse a lungset tah in Jesu min in na dingna, na umna chet uva hung dingpeh un. Jesu min in mipa kiti ho jouse a chu, ading thei lou ho jong chu khoh poi. Kahe them e, promotion mu thah jong um in na. Kahe them e. Ading thei lou ho jong khoh poi, Jesu min in hung dingpeh uvin. Mipa kiti jouse a lungset tah in na koma chet i jo phat le, kituh un, mi khat khat pair in na, binary in kituh un lang, i tao diu hi. Eiho jeh a i nam u hi bui hi chu o. Lhagao thil a jong eiho jeh a Pathen lunglhai nailou hin. Eiho jeh a pa hina jeh a, i nam pumpi uva pa kichi jouse in Pathen aw ajah theina dingin nuten jong nang taopeh diu ka ngaicha e. Paten jong khat le khat i kitaopeh diu. Ti hi ka ngaichatna khat ahin. Anina a, ipi ham chile, i nam sung uva hi Lhagao mangthang ding, i nam sung uva kitol nalai e ka sopite. I veuvin, niseh le Lhagao mangthang ding i nam sunga kitol in. Hite jouse a koi pu, koi in mopohna ham? Tuni hin Pathen aw ja le tahsan tate. I purpose jong i jo phat le i sei diu hin Pathen thuphon dungjui ahi. Lhagao mangthang te ding anina tao kit utin. Athumna hi, pogi i nei chet uve ka sopite. Seithei lou jong i nei uvin, seithei jong i nei uvin, khat le khat jong kitaopeh ute ka sopite. Ajeh chu Christa galsat hin. Galsat kiti hi anom um poi. Gentheina hahsatna i sat ding u hi. Ahivanga galjona i tan chenga hi lomman i mu diu hi. Hallelujah. Lomman pa chu i del u hi. Tuni hunin i thohgimna teu hi malam ding hinkho gel poma kal i san diu hi. Hujeh in i galsatna uva jong tuni huna hangsan tah a i pang theina din chiteng thum a tao utin. Lungset tah in na koma um chet he pa, mi khat mang khat lan. Mi khat kituh un lan, mi ni nin kituh un lan. Na khut lang ni se jong ka che poi, khat hi jong le kha kho poi. Lungset tah in khat le khat kituh utin. Nute jong na lemchang bangin nei taopeh uvo. Nam sung suboi, nam sunga hi Lhagao lam hile tahsa lama, paten Lhagao lama kahung hat theina dingin nei taopeh uvo. Tuni lemchang bang tao utin, ken tao chaina hing nei tange. He Pa, na keng bula ka hing e. Na tate thumna sang sing ka Pathen. Nangma Pathen dihtah ka hing e hin na kut. He Pa, insunga pate, o. Mopohna ka lian lian di Pa. Ano ka mopohna ka lian ta hin nangin na he. Ka Pathen o, Lhagao Siangthou. Nang lou ngal Pathen dang ka nei si Pa. O, mipa kichi jouse. O, sa, tahsan jong mipa te ka pan. O, mi pe o te nang pan ka lau. He Pa, lungset tah in. Mipa te na o ja lou a, na o a tahsan thei lou. Mipa te tampi ka mu. Lungset tah pen, tah pen. Hepa, o, mipa te jouse. O, kana khangkut bu lou, gul lungput po ho, dragon lungput po ho. Hepa, dragon hepa. Mipa te a pang jong Hepa. Jesu min in, Lhagao dai ka kaikhom e, Satan thangkam jouse a, Jesu min in Hepa, Nazareth Jesu min in, Lhagao them jal in ka san mang e. In the name of Jesus I pray. Jesu thisan in. Hepa, ni keng ni keng. Nang ka Pathen, Pathen ni ta, ka hin ni. Nang ka Pathen ni ta ka hin ni. Hepa, tunin mipa te, na khangbu bul lou, dragon lungput ko te, Hepa, na o ja thei lou, a tai to ma dem te jong, Jesu thisan in, Lhagao dai in ka kaikhom e. O Jesu, Lhagao damsau in Hepa ka sa. In the name of Jesus, Lhagao damsau in ka sa, Jesu min in. Hepa, thangkam na pa in nang ka sa. Ni la do sa ta, Sheol thang a kam te jong nangin ka doh sah. Ka nei Jesu, ka Pathen. Nang a val Pathen nang ka pe si. Hepa, na tate, thum na sak. O Hepa. Mipa te, ko na ne. Nam sunga jong, mipa te, ko na ne. Ko na thu ka hi. Ka Pathen o, ka Pathen. Tunin Hepa, nangma umpina sa, nangma umpina te ka dong a. Hepa, tun na sang jing ka Pathen, nangma Pathen ni ka ka hin ka hin. Lhagao mangthang le a kitol e Pa. Tunin hite koi mo ko na. O na o ja tahsan te mo ko na. Hepa, lungset tah in, na tate, tun na sang jing. Nangma Pathen ni ka ka hin. O, Lhagao mangthang te, ka huhdoh uva, na lengkam a dinga, Pa machal a. Hepa, na lengkam a dinga. O, ka hin puilut theina ding. Na kengbul a, Lhagao mangthang te, na kengbul a ka hin. Chule Pa, ka le ka le ka ka. Ka hahsatnau, ka gentheinau, ka lungkhamnau, o, ka thohgimnau, ka le ka le ka. Tunin Hepa, nangma Pathen dihtah ka hin nei. O, Pathen, nang Pathen dihtah ka hin nei. O, nangin na tate, hitan chianga, ring puina tunga, na kuga lu. Nangin ka tunga, sa sa, i umpi dingin chu. Gen khial gen, gen. Nangin hing bon so ta chu. Nazareth Jesu min. Lungset u Mangpa, tunin na tate, ka thumna jouseu nangin gimnamtui a, na anga ka hing tut teu gimnamtui a hing sangsah ding na kengbul a ka hing thum e Pa. Ka hoihnau ka chitnau khat jong um sia, hinale Pa, nangma hoihna le chitna jal a, hitan chianga nangma na hing mapuina tunga, na kunga nom thu hing tungin. Loupina patoina te nanga hi a, nangin thil bangkim a hung mapui tan chin hi tengteng. Nazareth Jesu min na kengbul ka hing thum hi. Amen. Tun Pa Ngamlal, lasa dingin Pathen minin kou te. T. Lalcha in asah, Leivui a Kun ti la chu in sadoh ing kate. Hello, hello. Hello, hello. Pakai hoina isei Kachan lom lou le, van phattheina kachan. Pakai kalung alhai e, kalung lhai e Pakai. Leivui a kon eidomsang, goltoh banga eisem. Pakai namin thangvah in, kalungthim ka-on eisuh in, kamin asei them lou, jeh la hin oi inge. Natu khoiju bang lum, lungsung hin hin se, jing hin o pa hoi bang, kinepna tha hung lum. Panpi ngai min bang thu, kakal jeh la oi hi, nang bang nahing sangin kalung thei e Pakai. Leivui a kon eidomsang, goltoh banga eisem. Pakai namin thangvah in, kalungthim ka-on eisuh in, kamin asei them lou, jeh la hin oi inge. Kachan gol lou na pha, eina kachan vangin o, Pakai maicham kahin sem, kalungthim kahin lhan e. Isak maicham gimnam, tui a nasang bangin, kakipana maicham nao bang neina sang o. Leivui a kon eidomsang, goltoh banga eisem. Pakai namin thangvah in, kalungthim ka-on eisuh in, kamin asei them lou, jeh la hin oi inge. Kakum khao bang jot in, a-ang lima eive, kachon chan ding eihil, kalhasam eipanpi. Damlai sung na phatna, lim bang hung lengsah in, lim bang kabel Pakai namin loupi jing hen. Leivui a kon eidomsang, goltoh banga eisem. Pakai namin thangvah in, kalungthim ka-on eisuh in, kamin asei them lou, jeh la hin oi inge. Ken thangvah ta don bai. Kipa umin, Pathen in lasapa jong phatthei boh tahen. Kipa huai min, lungset tah in, lungset tah in chi thu kang sei ding hi ana ngai uvin lang. Online a um hon jong pachan ana ngai un lang. Atahsan lou a, dem dinga panla ho jong ana ngai ding uvin Pathen min kang temin. Bible chang mun khat kang sim ding ahin. Chuchu, phacha a, khonung tenga, ana en din ten jong hi. Hoidon ana ngai ding uvin kang request e. Johan, First John, Johan thot khat, bung 4, chang 1 apat chang 3 tan. Johan, First Johan, Johan thot khat na, bung 4, chang 1 apat chang 3 tan. Hitin imu le sim ute. It le ngaite o, hagao chin teng gingta sih un len. Hagao khu Pasian a hung kipat ahile, ahilou, hilou, chian jo un. Ajeh pen gol nei talou tampi leitunga apotdoh jou tahi, chang 1 na hin. Chang 2 na en niutin. Tamthute Pasian Lhagao a nathei ding u ahi. Jesu Christa tahsa in ahing piang chia phuang Lhagao pouma khu Pasian a kipat ahi. Chang 3na. Chang 3na. Tua le Jesu Christ tahsa in ahing piang chia phuang lou Lhagao pouma Pasian a hing kipan ahisi, tam Christ doupa Lhagao hing pei ahi chia naja u khu ahi, tun jong leitunga um jou ta. Mangpan Laisiangthou simte ibon uva ding gualjol sah in lang. Hia pat a ka en u chu ahile, tuni hun hi, hi Laisiangthou a pat kahinkhoa hi ahung change a, katahsan nau a kibel a. Chang 1na in hitin asei in, deitah te ho, Lhagao thupon tahsan da uvin. Lhagao chu Pathen a kon hinam patep masa un lang, ajeh chu vannoi leiset chunga themgao hem tampi asohdoh tai, atin. Pathen in Lhagao jouse chu patep masa un ati chu. Patep louva iti dan a kahe e nati thei uvem? That is a big question chu. Na, ka experience e, ka experience mong mong e, amun ngei a ka experience e, chia bang khat na patep u ngai e. Ani na hi, hiche chang 2 a, Pathen Lhagao chun hiche ahi, nahet diu ahi. Jesu Christa tahsa phe pu a, ahung na phongdoh Lhagao tabou chu Pathen a kon ahi. Hallelujah! Pathen Jesu Christa tahsa phe a hung a phongdoh ati chu. Kei seilou, Bible in asei. Achule December 5, 2023 in hitin asei e. Tahsa a kahung a ngailutna cross a gal kajou. Gal kajou ati chu, kati chu. Gal ajou tilou chu. Kai chi chiang a koi. Kei chihna, ama chihna, ama ma chihna. Tahsa a kahung ati chu. Koi ham ahung? Gal jou khu koi ham cross a? Lhagao gilou in gal ajou ham cross a? Ajou poi. Pathen ahi. Jesu Christa ahi. Na, achule chang 2 a chu ipi ham? Christa tahsa phe a pu a, ahung a phongdoh Lhagao tabou chu Pathen a kon ahi. Hallelujah! Pathen a kon ahi ti chu. Achule Pathen Lhagao thupon December 25, 2020 ni tin asei in. Gal kajoh bangin tunin Lhagao a kahung a jong, nangho atahsanna dinga hiche ngailutna chu tahsa dan thu a le ngailutna chunga nangho dingin um jing tahen. Atahsan ho dingin hiche ngailutna um jing tahen. 18 June 2023 in Pathen Lhagao thuphong in hitin ana sei e. Leiset a kahung a kalen laiyin keiman kachan ding kahenai. Ahin ngailutna jal a keiman kathoh ahin, keiman hinna in hiche ngailutna chu hiche bou a cross gal kajou ahi bou e. Hallelujah. Cross a gal kajou ahi bou e ti chu. Na, achi leiset a kahung len lai ati chu. Ka ati chu. Hijong ihet thei lou, kei layman khat in kahet thei le. No, i jilna sang tah tah ten jong na ki question u ngai e kasopi te. Pathen in a grammar pa chu ivet u ngai chu. Ka ngailut e toh, i ngailut uve kibang lou chu. Nungah khat na hel dingin, ka loipa, kahin ngailut uve nati le chu, nungah nu a de accept thei lou chu. Ahivanga kahin lungset dan dan chu, sei di be he ti le chu, nang hita chu. Na, ahivanga kahin ngailut dan dan u chu kathi teh teh e, ti le hithei talou chu. Na, chijeh chu a grammar chu ivet le, cross a gal kajou e ti chu koi ham ti le, gal jou pa chu ihet chu la, chapang pan, chapang khat jong het chu la. Chi hi, chi iti dan a thiha iti thei diu ham o. Thiha thuphon iti thei nalai diu ham o. Tuni hun kigel phau utin na. Ajeh chu Bible in asei chu la. Jesu Christa tahsa phe a pu a, ahung a, aphongdoh Lhagao thuphon chu Pathen a kon ahi ti chu. Na, achi le, chang 3na ve kit utin. Hitia Jesu phongdoh lou Lhagao jouse chu Pathen a kon ahipoi. Kisuhsel ta hila. Na, kei sei hilou chu. Bible in First John bung 4 chang 3 in asei chu la. Na, Chijeh chun tuni hun in hi, Hagao a jong hetkhen theina i poimo uve kati chu. Bang jeh a i chih le, Hagao a i mit to chiang a, ahoi jong ahoi lou a kigel ta, ahoi lou jong ahoi a kigel ta, tuni hun a hi kilamvai ta chu. Ahi lou lou jong hoi deu a i gel le, hi kisa lel. Tuni hun in ahinla, Pathen o ja a tahsan ten vang. Ahi lou chu ahi lou e, i ti ngam u ngai e. Hangsan ngai. Bang jeh a i chih le, tuni hun a, ahi lou chu hi lou a. Pathen in asei ho chu, ahi lou chu ahi lou a, i puang jao angai e ka sopite. Achih le, eiho hi, koi hiu vam. Tahsa a, anam deilhen te chu Israel ho hiu chu na le. Eiho vang, Hagao a Israel hiu chu. Hagao a Israel hiu le, Pathen in eiho hi a purpose dei a sem hi chu. I nam u ka chi ve. Nang le kei jong i bon uva. Achih le i nam u purpose a sem hi bang e chih hi themcha khat en u tin. The purpose of being spiritual Israel. 18 June 2023 in Pathen Lhagao thuphon hitin asei e. 63 na. Vannoi leiset, ka thisan a ho, ka thilsem ho jeng in jong hiche thupha ja u ahi. Ajeh chu, aja uvin, mihem ho bouseh hilouva, vannoi leiset ka thilsem ho jong chu, chung jenga jong chu hiche huhhingna thupha gasei dinga kasol nahiuve ti chu. Vannoi leiset, thilsem jouse tunga jong, mihem chauh hilou. Thilsem jouse tunga jong, huhhingna thupha sei dinga kasol nahiuve ti chu Pathen in. Ajeh chu keiman vannoi hi mihem nangho chunga bou a kathisan a kalhat ahipoi. Jesu Christa in cross a ahung tatsa hi mihem chu adi chauh hilou. Achih hin. Keiman vannoi, vannoi katin ahin, kathilsem jouse jong apang e, vannoi gal kajou tai ti hi, kathilsem jouse jong hi, Pathen in atatdoh sa hi. 64 na chu hitin aseiyin, keiman leiset kahung ding thu hi, nangho mihem ho sanga kathilsem ho ju le va hon akipanau asang joi ti chu. Khovel a tahsa a huhhingna Pathen in Calvary Cross a hung tat ding hi, mihem ho sanga ju le va athilsem ho jong hi, o, eiho mihem ho sanga ana kipah jo chu. Ajeh chu nangho jeh a, mihem jeh a, keiman vannoi hi hanse kalo ahi ti. Kalo ahi, hichu chu nangho chunga bou alhu pon ti. Mihem ho jeh a chu Pathen in leiset, vannoi leiset hi hao sapset achang hin. Ipi jeh ham chile eiho mihem ho jeh in. Nangho jeh a kathilsem ho jong, jouse chunga jong achun ahitai. Hiche nikho chu amaho jong kathisan a kalhatdoh nikho chu, chun ngah jingin kathilsem ho jong angah lel uvin. Hiche chu ajah uvin mihem nangho nakipana sangin kathilsem ho eina lamtoh nau akipanau asang joi. Hallelujah. Pathen in Calvary Cross a gal jo, vannoi leiset gal ana jo hi, eiho mihemte sanga athilsem ho ana kipah jo dan hi. O, June 18, 2023, Pathen Lhagao thuphongin kisuhsel in eina hil tauvin. Lhagao a hetbehna hi akibehlap in. Hallelujah, Pathen kathangvah e. Hijeh chun tuni hunin kasopite o, gelpha utin. Pathen in ipi ham adei chu ihet u angai e. Christa o, Pathen o ijah uva, itahsan uva, Pathen dei ipi ham chu ihet angai. Ajeh chu Pathen in hitin aseiyin, keiman nachung uva ipi kangaichat, kathum le kadei, chaho nagel khoh tapouve ti chu June 18 ma ana seiyin. Pathen in ipi ham angaichat chu nagel khoh tapouve ti chu. Hiche nagel khoh lou jeh, lou lah seu, nathum nau vang sang nange. Ahinla nanam u damlou ding ahi. Tuni hun sopite, inam u dam hinam? Inam u dam hinam? Inam u dam hinam kasopite? Adam poi e. Tahsa jong adam poi. Lhagao a jong adam poi kasopite. Adam poi, ichihna uva ikipui uvin. Pathen in hitin asei e, keiman nachung uva ipi kangaichat ahi. Kathum kadei chang ho nagel khoh po tauve, nagel khoh tapouve ti chu. Ipi ham Pathen in agel khoh pen chu? Ipi ham? I lhagao hi sopite, tutung thuphon in jong. Na tahsau na ngaichau keiman ka petan. Tuni hunin ka ngaichat na lhagao adam hinam? Ang question mitlhi lungpuma asei chu Pathen in. Asei chu. Ajeh chu na nam u dam sangin na lhagao ka deijon. Na gam u na mangthah sangin na gam u, na lhagao u mangthah ding keiman ka phal pon. Ka chan khatcha na geldoh pouve. Nangho chihna a ka thu khol hih un. Ka kidah e. Apanna ding aumpoi, ti Pathen in asei e. Hallelujah. Pathen in i lhagao angaicha e, angailut e. I vannoi leiset sangin jong i lhagao angaicha e. Ahin Pathen in nangho chihna a hung khol hih uvin. Ka kidah e ti chu. Ajeh chu ipi ham chile eiho chihna chen mihem calculation lut ta chu. Mihem calculation a chu ipi va Pathen chu i kholdoh thei diu ham o. Apanna ding umpoi ti chu Pathen in. O, ijat khol jongle, Pathen hua gao a hung velna, khol in, khol in, khol in, research, publication bangjat bol jongle, Pathen in, ka kidah e, apanna umpoi ti chu. Panna umlou chu umlou hi jing chu la. Hiche chun ka thu chu keiman lungtheng tah a tahsanna, ka thu chu keiman lungtheng tah a tahsanna lhagao bou a nahet diu ahi bou e ti. Lungthim theng tah a lhagao a ihet diu ahi. Pathen in lhagao a hung velna hi lungsim theng angai e ka sopite. Huchiang a lhagao thil hi, lhagao thil bou a ihet thei diu ahi. Tahsa thil a kihe thei lou ding ahi. Ajeh chu Pathen hi lhagao a hung vel ahin tuni hun a hi. Lhagao a hung vel hi, lhagao lama mitvahna nanei lou le, iti dan a tahsa thil a, o, ton nasuhtoh thei ding ham. Ka sopite, jum, nang le nang kijumsohna ding ahi bou e. Tahsa thil in khol hih uvin. Lhagao thil in, lhagao thil in ve un lang. Lungsim siangtah in hung in kho mang leu chen, namu thei diu ahi jeng e Pathen in lhagao a hung velna. Hiche lou chun, nachihnauvin keiman hetkhenna kakoi pon. Nachihnauvin hetkhenna keiman kakoi poi. Mihem pilna a hetkhenna Pathen in ahung velna di akoi lou chu. Lhagao a hung velna hi mihem chihna a kikoi lou chu. Nangho chihna ho, chihna hol ho molpho ding nahiuve. Molpho ding nahiuve, ajeh chu keiman chihna hi vannoi chihna toh kibang pon. Keima chihna hi vana kon ahin, nangho chihna hi leiset a ahi bouve, ti chu. Tuni hun in ichihnau hi hoiya pat kon ham? Leiset a ijildoh u hilou ham? Na, by degree sang tahtah ilah u hi hoiya hung kon ham? Leiset a university khat in, pawl khat in a recognize a. O, sang tahtah ikigel u. Ahin Pathen chihna vang, vannoi a kon ahi bouve ka sopite. Nang le kei chihna vang, leiset a kon ahin. Leiset thil in Pathen van chihna vang naisai poi. Bat phalou diu hi naisai poi. Hujeh in tuni hun ka sopite, kigel pha utin. Pathen dei ipi ham ti pa chu igel uva pha hilou ham o? Pathen toh kicham phot taute. Ka nam mipite jouse a tuni hun a Christian kichia Pathen tahsan jouse a Pathen toh kicham taute. I nam genthei nau asot tai ka sopite. I sot tai, i thohgim nau asot tai. Nam genthei na hi na ponat hilou ham, na ponat lou ham o ka sopite? Na lainat lou ham o? Tuni hun in gel un ka sopite. Nam lamkai ho jouse a jong Pathen toh kicham tauvin. Ju le sa, khamthei toh, nam ko, nam lamkong hung tol non cheh un. Pathen lhagao puina toh, Pathen toh hung kicham un lang, Pathen dei ipi ham ti pa chu hung gel diun, Pathen min in ka hung request e. Nam lamkai jouse a te jong, tuni hun in, houna chate jong, tuni hun in, lungset tah mei in Pathen toh kicham uvin. Pathen toh na kikal u sudeh uvin. Huchea i nam hung dam tante. Tahsa jong i nam u pah banga hung pah ding ahi. Pathen in akichepna pumpi promise anei. Achule tuni hun in en un. En un ka sopite. Helmet tungtang neo khat sei utin. Helmet khu lou tanga hi police hon hi 1000 khat aliusah uvin. Police station mai a check um ji ahin. Ken vang kakhuh jingin. Akicheck phat le jong police station mai a katai chiang a jong bangma kho kasah lou. Kalampi abing jongle police ten, traffic police ten kalampi ding ahongsah. Hong o kachi. Bang jeh a, a responsible. Dan banga na kasep jeh kaum jeh a. Driving license achi le driving license kanei. Ahivanga helmet khu lou ten chu police station a helmet kicheck a chi che atung di kon che ka viu che tai. He, hung, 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 hung. Akou uve, amat uve. Police station a kou lut u. Challan apeu, aliu sau. Bang jeh a aliu sau? Helmet khu ding khu nadam nang. Na accident jongle nalu atoh kha lou nanga awareness kit nalai. Idam nang nasan jong kibol pei lou namte hiu khu. Huchou hilou a, helmet kikhu. Huchou hilou, police te imu le, helmet ikhu lou le, chu kicha kitai bang jeh a chile. Ahilou le Bible thu na post akichat lou pi. Ahivanga akichat tahtah bang e che. Lungkisit neiya Pathen anga bel ho chu Satan jong akichat. Lungkisit a Pathen anga bel a, Pakai nei ngaidam in, kahinkho jouse nanga hi kachonse tai che, Pathen ang bel ho chu Satan jong akichat chu. Ajeh chu bang jeh a chele Bible in hitin aseiyin, Peter in jong thum vei Jesu chu akihetmil bol, bang e, akiheimil, chi nem? Seilep na. Seilep na. Akiseilep thum vei, seilep. Chuchu Matthew bung 26, chang 69 apat a 75 kikah imu uvin. Chuphat in Peter in ipi abol ham chele, Luke bung 22, chang 61 le 62 a chun, akap in chi chu ikimu uve. Kisih uve. Athil, achonset pa chu ahet in akisih in. Johan bung 21, chang 15 apat 19 tana hi, Jesu in adong in, "Feed my sheep," kakelngoi ho chu vah in atin, aseiyin. Tunin Pathen anga ataovin, akap in, lungkisih chu Peter chu. Akisih phat a bang che Pathen angaidam a. Solchahte bung 2 chang 14 a pat 41 kikah a chun mi 3000 tunga Peter in thu aseina chu ikimun. Pathen amangcha tho chu, amangcha kit chu. Lungkisih ho jong Pathen amangcha chu. Hujeh a Satan in akichat hi chu. In athumna hi, bang e chile, people, those who trust God with all their hearts. Alungtang jousea, ahina jousea Pathen tahsan ho vang, Satan in jong akicha e. Amaho hina kinga lou, amaho hina kinga non lou, Pathen a thil jousea kinga te, Satan in jong akicha chu. Bang jeh a chile, Satan in jong gal jona jou lou, Satan in jong jou lou. Bang jeh a chile hiche in, Daniel tungtang a imu uvin. O, tao lou ding, chin thukham um tan. Ihe soh kei uvin. Ahivangin Daniel in thumvei atao uvin, niseh in. Ucho hilou a, Pathen in. O, hahsatna, gentheina. O, tuni hun a, gentheina sangpen a ton jong Pathen in ahung doh thotho e. Enun ka sopite. Christa Pathen na tahsan a, Pathen na hinkho a, Pathen na lungtang jouse na pia jongle, hahsatna vang na thoh diu. Ahivanga atop chianga Pathen in aloupina ahung sulang thotho e. Hallelujah. Tuni hun a hi Pathen in aloupina na tahsan ahile, deliverance Pathen in aloupina ahung sulang cheh cheh ding. Hujeh in Pathen hi hingjing hatchungnung Pathen. Van le lei siamtu Pathen. Alpha le Omega Pathen. Tahsan Pathen. Hinpi thei Pathen. Sihpi thei Pathen. Hingjing Pathen dihtah inei jeh un. Hallelujah, Pathen ka thangvah e. Tuni hun atopna dingin. Ajeh chu keiman eitahsan chan chu mangthah louva, tonsot a hinkem lou anei ding ahi, 18 June 2023. Pathen Lhagao Thuphon a thei, asei. Keima eitahsan chu mangthah louva, tonsot a hinna nei ding hita. Hallelujah! Tonsot a hinna neite ihitauve. Pathen in athu siangthou sim itan chet a ding gual jol sa hen o. Tun tah a taona khat nei niu tin, chu phat le tuni i program u chaina hitante. Khatna, i taona dinga, taona item ding kang sei din. Kipa thu sei utin, i jolam in sei nauvin. Hepa, ang it dan aloupin, a Pathen ang it dan athupi in, achate angailut dan athupi in, Hagao a jong ahung vilna jong atop pon, tun jong 16 chang jong imu diu, Hagao a Pathen o ija kit diu hin. Huchunga i nam pumpiu hi Pathen in, keiman katun kahseh kadalha lou ding nahiuve ti. Hallelujah. Pathen in ang tung kahseh a ang dalha lou ding ahin. Hujeh in Pathen in ang mapui jing ding le, Pathen in tuni hun a aloupina tampite imu sei theina dingin Pathen koma kipa thu sei utin. Anina chu lhacha teni ahin, Tangval Rek Robert ahin, huchang le mopohna chom chom nei ho jong taopi jiu tin, taona heimil pou tin, Pu PS ahin, Pu German ahin, Pastor Thangneo ahin, Doctor Hegin ahin, Doctor Seiboi ahin, huchang le, yes. Hungin amaho hung taopi utin, athumna hi ipi ham chih le hi. Pathen in angaicha, eiho koma jong demand tampi um e, homework tampi um e. Pathen in hi athupeh tampi ijui diu jong um nalai in, ijui jong aum in, ijui lel lel jong um in, imabana jong ijui tou ding um nalai in. Chiho jouse chu Pathen in thupeh jouse chu inam pumpiuvin, init uva ijui theina dingin tuni hunin Pathen anga tao utin. Chi jouse chu abonin tao utin, tao chaina chu Doctor U Seiboi in neisah le phante tuni a dingin phat chaina chu itante, kipah inge. Ka kipah uve Pakai, na lungsetna ka chang nalai jin, nangma vahchoi thei, nangma thangvah thei. Tunia jong Pakai, hitabang nei ngansi nau, subuli thei a nei koi jin, Hallelujah, ka Pathen nang ka thangvah uve. Pakai, gal jou dingte, gal jousa, jou dingsa, galsatna. O ka galsatnau, tunia jong hin sujom thei a nei koi nang ka thangvah uve. Na lhachapu na mangchan, tunia jong king le kang a kiho jouse le online a ho jouse jong Pakai, hitobang phat loupi tah mangkhom thei a chai thei a nei koi nang ka thangvah uve. Jing nikho teng jongle damtah nang nei puilut kit uva, O Pakai nangma kahin dam lai sung uva vahchoi thei ding le nei thupeh te ho subulit thei dinga, jing nikho a jong Pakai kamauva nei pui diuva, ka taona ho jouse jong nangma khut in lhandoh na Jesu mina ka tao e. Amen. Hello, jan hin mipi lang touna lang apol che jep kit tan. Chomkhat i then u ham kati le.